ប្រមាណបានដែរខ្ញុំចិត្តទៅពីថាគុណសម្បត្តិគុណតម្លៃនិងគុណប្រយោជន៍គុណចាស់ហើយមានការវិនិច្ឆ័យច្រើនតែវាមិនដូចជាមិនដាច់ស្រេចពីគ្នាអញ្ចឹងវាអាចនៅតែច្រឡំច្រឡំគ្នាអញ្ចឹងអញ្ចឹងគណៈចောင်းមកស្ការគុណចាស់ហើយជួយបកស្រាយបន្ថែមឲ្យច្បាស់គុណចាស់បងប្អូនខ្ញុំបិទភ្លេងវិញគណៈអឺអញ្ចឹងខ្ញុំបានជាមានការសួរហើយសំណួរហ្នឹងក៏មានខ្លឹមសារពាក់ព័ន្ធនឹងប្រធានបទខ្លះដែរមុននឹងចូលដល់ការបកស្រាយអំពីពុទ្ធគុណទាំង3ហើយនឹងខ្លឹមសារដែលហៅថាគុណបានអាត្មានិយាយពន្យល់លក្ខណៈភាសាខ្មែរចំពោះពាក្យខ្មែរយើង3-4ដើម្បីកុំឲ្យមានការយល់ច្រឡំគ្នាទី1គុណសម្បត្តិពាក្យខ្មែរអានិយាយនេះមិននិយាយញោមជឿណាខ្ញុំគិតហេតុផលតែលោកញោមបានត្រួតពាក្យហ្នឹងតែអាត្មាបានត្រួតរួចហើយខ្លឹមសារវាយ៉ាងម៉េចទី1គុណសម្បត្តិទី2គុណឧបការៈទី3គុណធម៌អត់ដូចគ្នាទេញោមឯរឿងគុណតម្លៃគុណប្រយោជន៍អីហ្នឹងចាំថែមក្រោយខ្ញុំមើលទៅលើពាក្យថាគុណសម្បត្តិបន្តិចមានពេលខ្លះយើងកាន់កំភ្លើងទៅបាញ់គេងាប់រេលបាញ់បាញ់ដើម្បីទៅគេថាដើម្បីប្រទេសយើងឈ្នះអីចឹងណាអ្នកហ្នឹងក៏ត្រូវបានគេហៅថាអ្នកមានគុណសម្បត្តិធំធេងណាសម្រាប់ជាតិទោះបីថាបបហេតុនៃសង្គ្រាមហ្នឹងយើងទៅមុនយើងលោភគេឬគេមិនលោភយើងមិនដឹងទេមិនដឹងណាមលោភណាទេដោយតែសង្គ្រាមសពថ្ងៃអញ្ចឹងពលរដ្ឋរុស្ស៊ីនឹងទទួលយកព័ត៌មានតែមេដឹកនាំផ្ដាច់ការរបស់ខ្លួនឯងនឹងចេះតែមានអារម្មណ៍ស្អប់ពួកលោកខាងលិចនឹងអ៊ុយក្រែនទៅហើយណាដែលដឹងរឿងពិតទៅក៏យល់ថាខ្លួនឯងខុសយ៉ាងដែរហើយចំណែកពលរដ្ឋអ៊ុយក្រែននឹង 100% យល់ថារុស្ស៊ីបំពានខ្លួនមិនមកជួយស្អីទេទោះបីម្ខាងទៀតថាអញទៅជួយក៏ដោយយ៉ាងប្រសិនបើយើងរកផលប្រហែលឲ្យច្បាស់លាស់កំណត់ឋានៈណារំលោភណាមុនវាពិបាកដែរមនុស្សពីរក្រុមងាយទទួលកំហុសខ្លួននៅក្នុងសង្គ្រាមនៅក្នុងចំនួននៅក្នុងវិវាទមួយកើតឡើងអ្នកខ្លះធ្វើបាបគេហើយអ្វីដែលយើងមើលឃើញជាក់ស្ដែងខ្ញុំគេងាប់ដោយសារយើងដូចអាត្មាលូទោះថាកាន់កភ្លើងទៅបាញ់គេងាប់រេលកើតជាហេរ៉ូរបស់ប្រទេសអ្នកហ្នឹងប៉ះសិនថាជាប់សង្គ្រាមវិញសង្ឃថាគេថ្វាយអង្គុំធ្វើដូចព្រះអញ្ចឹងមនុស្សបើមនុស្សនោះក៏គេតម្កល់ក្នុងតំណែងណាមួយមានដូចអ្នកដឹកនាំមន្ត្រីខ្លះរបស់ខ្មែរយើងពីដើមហ្នឹងគាត់មិនអ្នកចេះដឹងទេណាគ្រាន់គាត់ធ្លាប់មានឧបការៈក្នុងសង្គ្រាមតើក្នុងការរំដោះខ្មែរក្រហមហ្នឹងហើយសួរថាគាត់ធ្លាប់មានស្នាដៃស្អីមានបទពិសោធន៍មានចំណេះដឹងជាមន្ត្រីធ្លាប់ជាមន្ត្រីពីមុនទេអត់ទេគឺអ្នកស្រែទៅទេតែហ្មងប៉ុន្តែដោយសារមានស្នាដៃហើយស្នាដៃខ្ញុំដឹងស្រ័យស្នាដៃក្នុងសង្គ្រាមគឺរឿងអីគឺរឿងយកឈ្នះប៉ុន្តែទៅជាអ្នកមានឧបការៈទៅជាអ្នកមានគុណសម្បត្តិពាក្យគុណសម្បត្តិប្រើយ៉ាងខ្ញុំមិនកំណត់ថាល្អឬអាក្រក់ទេលទ្ធផលដែលបានមកមិនថាលទ្ធផលនោះឲ្យគេឈឺឬគេមិនឈឺទេឲ្យតែមានជនដែលពេញចិត្តជននឹងតែងហៅលទ្ធផលនោះថាជាគុណសម្បត្តិគុណសម្បត្តិប្រើអញ្ចឹងខ្ញុំពាក្យថាគុណសម្បត្តិឥឡូវខ្ញុំចារណាចោះពាក្យខ្មែរយើងគឺប្រើអញ្ចឹងកាលណានិយាយពីគុណសម្បត្តិអត់បានបញ្ជាក់ថាអំពើនឹងលទ្ធផលដែលកើតចេញពីការធ្វើនឹងជាកុសលជាបុណ្យផ្ដល់សុខដល់សត្វអីអត់និយាយទេអត់ពាក់ព័ន្ធរឿងសីលទានអត់ពាក់ព័ន្ធនឹងភាពស្មោះត្រង់អត់ពាក់ព័ន្ធនឹងសច្ចធម៌អត់ពាក់ព័ន្ធនឹងស្អីគឺថាចេញជាប្រយោជន៍ដល់ខាងណាខាងណានឹងរាប់ថាជាគុណសម្បត្តិពាក្យគុណសម្បត្តិប្រើទូទៅចា៎យ៉ាងបានអាត្មានិយាយសួរតាប់ថាកាន់កភ្លើងទៅបាញ់គេងាប់សោះក៏ត្រូវបានគេហៅថាអ្នកមានគុណសម្បត្តិចំពោះជាតិដែរបកើតកម្មគុណឲ្យមនុស្សដូចថាអ្នកអភិវឌ្ឍប្រទេសអញ្ចឹងណាបកើតនេះបកើតនោះបកើតម៉ូតូបកើតឡានបកើតអីអញ្ចឹងទៅអ្នកដឹកនាំឲ្យស្រុកខ្មែរមានបានអាហ្នឹងសត្វតាអ្នកមានគុណសម្បត្តិដែរហើយទៅពួកអ្នកនាំទៅរកភាពភ្លឺស្វាងរុងរឿងក៏ហៅថាគុណសម្បត្តិដែរពីគុណសម្បត្តិវាប្រើទាំងពីរអញ្ចឹងអូទោដោយអ្នកបង្រួបជាតិខ្មែរយើងឆ្លោះគ្នាបែកគ្នាដូចក្អមទឹកខ្ទេចបែកខ្ទេច
sao miền nào nào môi bồng rùm ở sài lan như thế này rộp an cái này với nhau ở cả son đẹp hiệp với anh ấy có kê hai thằng này miền quân sầm bát này nè đặc nom nong ca bằng rùm điệp cho bát tê cả hai thằng miền quân sầm bát nè bạc cao ca một quân rộc bài rồi tự ở manu si cả hai miền quân sầm bát nè ca pìa bát tê ấy xong về để ca pìa nó lập kê lập ấy nhá cho thỏa mà đã thằng kia mà nó thử mấy có hai thằng miền quân sầm bát này quân sầm bát tới chắc nhung côn tập bát tây giang ai rừng côn là thôn côn nô bạc cá mình men chỉ côn tập bát này đã giờ lại cho nên họ nó bị khmai môi nó côn tập bát cứ chẳng để gì số áp tha là tập hò lấy ca nghe để chân bàn được chia hiệp chấm nánh đo khang ná khang năng năng rọp tha năng chỉ côn tập bát giang nhung sau bây giờ ô thôi dương chia còn ai nó chặt thả duôn biệt biên dương bạn bố rốt cái vô tha đồn ta bỏ vô đây mà lập thầm ai đã làm đầy thầm ai nữa miền côn tầm bắt bao chiếc kế mà tới trong cái nhân vấn mà kế màn khoa là dương ngọt bởi này học đôi khi đã ưu thò bởi thầm ai bị đàm đồn ta dương tư vay cho tất đây kì nhớ có rõ tháp hụt quả miền côn tầm bắt nhầm bố chiếc này mê tọp còn tọp nó mà này sao chẳng là côn tầm bắt ạ đợi bê côn nô bà ca rạ nhầm côn nô bà ca rạ nếp bị bẹp bọn năng ca thơ bởi giáo đòn bậc hàng tiền đại chia bây giờ sẽ chặt nhung mẹ đôi nhung chậm trúng nhà mọi bài si đo ngay miến con nô và ca đã lời trúng mẹ đấy là nhung nhung không chặt lõm à một lỗ bò đầu si ca lỗ đấu chỉ rương xe mình chọn đại con này thì giang bàn thì kê chia ta chào tham miến pê khá này ấy miến chặt bốn đấy miến con dây thì này anh dọc phim chậm nên mặc bài đôi thằng này anh ở bài về cái chóp còn thằng này anh dọc phim là bày tạm thì tọc tạm về sự bột chẳng này anh trời ca sợi chẳng là anh thường chẳng giáo viên đôi thầy dương lụ tùm nín nhung dương ai lụ bỏ từ kê cái ai lùi mà dương dương ọc quân kê á nó lo bịa bà đệ san tha đã bày tẹp nhiều thế và nơi khó rộng bất tự ọc quân dãy dương dương bẹ quân ấy này miền tự thư quân ấy độc nhóm ọc quân ấy bỏ lại chùi tình á nó dây đưa bị thlọp mốt nhóm mà giáo viên chia bị thi xa mà ca rộng xì và dương bốc cầm mơ đưa thầm ai dương lụ đọc lại đây chí ơi tôi nè rô rì nhưng mà nhé mọt chắc là hàng dây hàng sợi đây chẳng bằng lại lộ đồ bạn từ dương cùi trượt mớ à rom anh rom bớt ớt nâng con ai nhưng ngỏ với từ rau xì chứ nè cái này cái tin ấy rồi hào trồ mòn bọ vì chỉ rơi bởi giang đã phụ nẹ rau xì cái trang tập bồ đang hai nhóm được thằng kì mà tình là bỏ dương như miên con xây hình dương ở đây nhóm vì mẹ chỉ con tập thoa vì mẹ chỉ con nô bà cả xây tì mẹ thì cha kệ nè mẹ thì ca ao như thế nè còn tái chưa tầm lọp tại hào như tha chưa bị thi những cục pô đó ở con ỏi nhưng con nhung rờ rom bật nhung ở con mẹ đấy lại nhung miền pê từ đây nhung quỳ dù là anh chạy anh ở con cái mẹ nó trên bị chất nó đuôi thao tập hiệp chất nó vì nó khơi nó con cái đuôi bị cao dày đầu nòng chất vẹn miên thì nhung vẹn miên này bờ rờ rom bật vẹn miên thì phần tay là hai là mà mình phần riêng nhôm mà nói ở quân xây nhắn tì vì chia thỏa mặt thế này và tay trong bạp tha là bó độc xí cả đỏ đố này dì nghe tham bởi dương dục chùm lên phim bậc khá mà khang thì dô chùm lên phía dưỡng ca bắt đầu phiếp ca bắt đầu phò chùm lên đọc nên được nhé mình mến chia cô nô bà cả đại thì phần tay ca ơi đòi mình ban phong ở bay một vinh tụi bây thả cả ao nó chưa quay cả đời phải giỏi tịch phải giỏi chứ là chị bài chị tập chị thoa chị a chị cầm nứt chị tia sầm bay chị phép cọ cả đời mặt khang đẹp đo tới mặt khang tiệt đòi mặt ba rụp bừng ở bay một với những cái hai tháng của nô bạc ạ lại từ lại nên dùng đánh vì con sầm bát á mà đội khnien nè con sầm bát ăn chăng rồi nhôm vừa thay nhôm tự ba chứ ba do bỏ kê chăng ao con mà nhôm gì con mà nhôm từ tua qua tham ai ở anh miên con sầm bát đó là anh nè nên miền quân giật bạc bằng cửa xá với tơ chẳng quý nè nên miền quân giật bạc đó chết này dù quạt thợi cái nữa con tóm quạt lạp cái quạt tơ tà đạo nhọn đầy cái đội tê rô xì giống đầy miền tối nó nhốm vì phục lô nó sang thà chẳng bạch với châu có nếm ban rô xì phong hay còn nông hơi vì tình chết dọc đây cho tật kê tiếp và chia chôn đó bay rồi liền phong cận mức nhưng bạn chỉ là
lâu thò nghe nghe mùi tiệt rồi thò chậm đào tới cười nhẹ sẽ clean này tới nhom ao bài ao tật nhé nhom miền thập phương khâm tha dầu xây bị quật với nhỉ à, nếu giờ anh dây bường chặt bọn ấy tới dân bản giấy và tay dân bông dây thà cả ao đời smart tròn chẳng mình miền cả pòng ấy một bình chẳng thà ta cô nô bạc cả cô nô bạc cả thà nãy biển nó cua tập ra trong này nè mình dừng hỏi từ hỏi màu miền cô nô bạc cả đã nè nó gì thế mẹn thế nhung mẹn con nó bà cả thế nữa bị mai dưỡng pra nó này rồi có bị thả ô bà cả đã quân á còn hai tôi đó nhung con nó bà cả đang ô bà cả đã quân tâm mũi đi hai tôi là xe mơ tịnh nhung cũng chắc lòm ô bà cả đã quân thì sao mà lấy con tùy ta kia sầm mạc con nô bà cả đã nè còn là giờ cô nó đã một đã cái đầu đứng xóm này tới tận chẳng bằng là pin nó smart này đấy nè mày dùng để dùng para con nô bạc cả đó lực nông visa thua bảo visa visa ca visa xe tham ra cái chân para bạc cả con mình nhôm đập pin bị thắc con nó thua mà đó bị thắc con nó thua mà đó tại vì rằng mình chơi à lấy tham ăn giấy con nó thua pro tài can giấy làm xa nông bờ tiền nó bọt chứ đạo pì nó cũng thành vậy à bạn thấy con nó phải vô thân áp pì nó là nhôm bạn vô thà pì nó nguyên mình đối con nó thọ thì bờ tiền nó bọt bao giờ nâng dây đường nâng dáng nâng vô thằng bây à nhôm đạo pì sầm nua bao nhôm đại xua thà con nằm lay con nó phải giàu đội đại nhôm xả lấy xuống con nằm lay con nó phải giàu à thà phải giàu gì on nó giang mạch đen nhôm bờ tam phần tư à là thưa Obama vậy nhưng Obama thà đôi là bỏ muối đôi thà xây được đôi dùng tinh xây gây bỏ bỏ hố vậy trầy kho cái bong ấy chẳng cho bà lai bà ca tam sa vì chăng anh phong vì là bỏ nó vì thom chết phong vì miên vitamin tràn phong tầm lai của xóm rôm phong nữa vì là bỏ bật bỏ kê phong rồi có xây thiệt được cường pra ô bộ phố bao nhiêu sau ngày mà tàu là rồi ta chụp bón đi tầm lấy cái của xóm rôm pra của thôn mẹ đã tự bị pro được bỏ chân này dương cho làm thật chứ nhưng bên này đây là dương và tế hạ là bỏ chân chân á hồi dương khơi thật bị xóm xóm thay xóm nâng ca là bỏ tự ơn xóm nâng ca chụp này bỏ dương chứ dương tay pra bị môi thả mình vì miến côn là phải giàu mình chẳng ai bị bóc mãi vì miền côn là phải giàu vì miền ạt thạ phải giàu được phải lại mua những người tam pe còn si châu tới cái tham miền vitamin và mãn vì miền ạt thạ phải giàu nhưng bị thạ ạt thạ phải giàu bị thạ côn là phải giàu vì miền bị côn những cái nữa miền côn miền ạt thạ phần ta anh ấy mình vẽ con đang đầy lòi thì vì vẽ con trong tha là tập hòn mũi đại dương tròn ban vì bán đội nòng bây đây mà nuôi mình nia tầng lái nó phong là tập hợp ấy à vậy để luôn chạm à vậy để luôn căn à vậy để luôn xếp sau ấy nữa về ban đôi bẩm nó à vậy để ban màu nó dương tay như thế con là phải giáo nhưng dương tay po thành lấy mũ vào bên con phải giáo như tay chiếu về men trắng nữa vì xì tới vì miền opaka đã vì miền vì trong như thế vì miền con là phải giáo đó dương phớ mà lấy mũ vẫn chiếu vì gì ạ à là bởi dương từ cây mới chiếu tôi một cái niềm chia đã tọc mũ rồi hay dương bậc cai thao thế liềm mộ nó sấy thế còn pha như riêng cai là box màu cro phơm cai ro cai kia còn chế độ gọn chẳng hạn từ rong cai này sát chế độ có việc bậc cai máu từ rơi chỉ môi ăn nóng đái việc trời nó nóng ai thay dương đại liềm mộ châu tới nào thọ Obama thay bây giờ bộ đội phổ bộ nông tới đại tới riêng cai chứ vì niềm vui đây còn chế độ gọn chẳng đại năng tới thoát rồi mà đạp chế độ việc từ bán vì tôi ban là tập hóa làm đồng liên mộ tại em rạp dưỡng ọt thì bạn để bạn rạp dưỡng là bỏ khá thì bạn để bạn làm rạp dưỡng bằng tay chỉ là tập hóa làm rạp kỳ dân xong rạp kê cái tham ạ vì miễn ạ thạ phải giao vì miễn con là phải giao mình chẳng là bây dưỡng ọt được nhóm nhưng hộp bài với cô xí xmá dưỡng xí xmá đôi cô mình cả và nó phải cố với tham ạ smile từng ngon nó miên ạ thạ phải giao miên là côn nó phải giao làm rạp vậy
nhưng bị tha tha phải giao bị tha con đã phải giao nó tên nó ắt này gì bị rướng con là thoa gì bị rướng đây lo ắt dễ thế phần tay này gì âm pin là tập hồ đại xong bầm non từ lơ nẹ trong bàn bìa nẹ trong bàn ở vấy à vậy nó bàn ai là tập hồ đòn nẹ là tập hồ nó nẹ tay bồ tha bị chế con là phải giao bị chế ăn thập phải giao đôi nẹ clap lon đây kia sao nó về plon ăn mấy cái tha thập phải giao đấy tầm khăn cứ quật bàn miền phải giao đỏ quật nhưng mà pha xô thùng nô lên đừng bây giờ hai là phải giáo nên chứ không phải chứ để được phải xô và xô kiện là phải giáo như này thật mình đô thường lái xong con thằng mày đâu chưa đá nó đại hai là phải giáo khi thả bậc nhom po hay bán nó phải giáo chứ tôi thôi đôi, mà nẹ nó còn chồng lộp con kê chứ đâu phải còn lộp ăn mấy con khác con ăn phải giáo chứ rồi hai đứa bạn giống nước non cai vô bỏ quạt đại hai thằng phải giáo cưa vậy để quạt bà à vậy để quạt tròn bán hết bàn màu à vậy để so mầm nòng họ đại bàn màu phải quạp chặt bàn là đúng hai thập bảy giáo gì mà kia rồi bây giờ cháu của mình bây giờ vào kia đây mà nô đầu xì cho đất của mình bây giờ vào kia đây bị tha tha bảy giáo bị tha côn là bảy giáo về ở chuộc đòi so đòi mà ấy tên này nhung và tại vì đây không làm xa tha về đây nè trời ca về hỏi về màu xòm chặt xòm mầm nó à đúng hai tháng à thà phải chào rứ côn đã phải chào vậy đi làm rapi không ai làm rapi không ai thấy thấy tham ăn đang dây nhôm chưa nhôm từ trượt mưa tam tập thời rồi cả nhôm trăm trượt mưa mà nuôi dâu bị tập ra hạ bên đền là nan dây thay ca cái đây bên đây kia trò chạc như cái đây bên tập thời đây kia tập xe đây không lấy được anh chôn ca rứ nó rứ ngày kia cái đai cả hai sao nó bàn tay nè nó bàn vì po ra nè tham vì miên phải chào làm rapi anh thạ phải chào con đã phải chào đó là mình thế nó mới bắt cá tu sản lại dục điểm đặt tay tu sản lại đã chụp chạy lá nó mua dùm luôn đại bây giờ tuột mưa là tới chiếm bơ đại kê nhầm lên cho bị kê sao và ta chỉ thạ phải chào chỉ con đã phải chào làm gì về tới trên chào rồi nhầm đồ dương sập thằng ai đó là nhôm bị bò ra nia bị rừng xì ni xì nu sạch sạch ni xì ta hỏi chùm nuôi riêng cai miền ạ thạc phải giao phần này miền ạ côn ạ phải giao phần đó hãy nóm đi bò ra nia rừng ấy nâng mà đúng bò ra nia rừng sạch kê rừng sạch đê sạch đê chán mà sạch ổn nó bàn lư với như giờ bài chật ngọt ấy như ta ấy mà đúng cổ bông tại bị bò ra nia bị ạ thạc phải giao vì côn ạ phải giao rồi bó sạch bó vụ dương vụ kê mang khoa là dương ngọt ru thì cái cơ bông tại bò này bị vitamin đã bị bàn mà bị sạch chẳng áp bị tha tha phải giáo bị tha côn áp phải giáo này nhung vì ở cầm nọ tha lo rồi cọ tê phần tay cầm nọ tha là tập hò nó chỉ là tập hò để xòm nó lòng đấy nữa nhưng mà tham gia lên thà so bây giờ chú á còn bị ban từ tua dấu nữa tha phải giáo rồi côn áp phải giáo pili mũ đây tiền này dương cơ phần ngọt đúng không đó biết con là tầm lầy mà đồ con tầm lầy này thân nặng bị đưa đến khu hợp tịch bên na kia này dây ông pi con là tầm lầy đôi dương vậy tham ấy chỉ vật ruột nơi pra chỉ vật là biết được chọn tại tật sạch cho tật tật bỏ rồi thà là biết được và chỉ vật được lập chờ tam cho bỏ bỏ tên bỏ tới này rồi dương vậy thà chỉ vật pra làm xa thế cả một bị thà cặp đồ phải đây chứ ở phải giao tuy với nhà na kia cầm nót hộp hai đi ca ru cầm nót tự đai đi ca ru trầm trữ ủ thọ ru nợ ban chỉ bậc ai kia ai ru nợ nữa một đường lìa chạ lộ tứ thọ ban ai nợ đất tây nó trao cầu mà lộ luôn ban sâu lại nhưng mà chỉ vượt mà chỉ va bỏ qua nó có thọ thừa rồi nợ ban chỉ đó chỉ thà nợ đấy ru nợ miếng còn làm lại ẩm pơ bỏ qua miếng còn làm lại rứa chỉ vật bỏ qua rứa chỉ vật miên tầm lại ca nghe miên tầm lại chất cầm nứt miên tầm lại đom cái tệ miên tầm lại nhưng vì thằng cô nó tầm lại nó bị para nong này một này hàng của chuẩn miên này hàng của sòn này hàng ló nạ biển nữa cái nào gì bường cô nó tầm lại à, nắng nhôm tơ đăng thà cứ màu hàng bài này bị chuẩn miên này
này của sao là thoa này sắp bao giờ thoa này sẽ trở nên tập hiệp này của sao là thiên anh nói cái gì bên con làm lại vậy còn là tập bị tha con là phải giáo anh thả phải giáo cho nó ngọt đi ngọt dây bên đường so mà cái gì dây bên đường là tập hóa đấy so một nòng tụi bay thà bị bạn để bạn nhớ bàn tay vía xong nó bàn tay vì sửa đó là tay nhắc về tay chỉ côn là tầm lại ở vì tay chỉ côn là phải giỏi vì tay trả thạ phải giỏi bàn tay bạn thấy nên chỉ kháng đá bốn đoạn vị tí xâm rạp cả phần dụ thân bị dẫn pro bay để dừng tới dây tổ tư nước bị chuộc đòi thân bị nâng đáy chẳng bàn chỉ trời dụ bị đấng nhúc à lấy chạy nhúc môn nâng châu mình ai chọc bàn tê thiên bọn mình ai dây mà ngay nâng bàn tê ai trời dây sai gắn sai chứ nó nhôm cả lấy mơ từ bọn việc hệ môi để mà bàn tập xe nhà chỗ tới nắp nhà ảnh sản tiện nhôm mơ bị nâng tịnh nhôm à vậy để mà tập xe tới hạ bị được nghĩ à được hỏi rủa chứ ạ còn là chỗ đó việc hệ ở chỗ của bạn tịnh nhá mình mệt nghĩ được à này ta thua bát na tới để dừng đọc thật chỉ côn bản chỉ biết thấy côn nó thua này à là dương cái bông dây bường côn ở thua là dây côn ở thua thật cộng toàn dây bường bà nhà côn bà nhà dạng mây vì sọt thị nó dạng mây cả đàn na dạng mây hay miền đập bột rừng của sạt ở tây miền tây cộng toàn dây và là dương mà dây sân ta thua bộ hết na đại dương đọc thật chỉ côn bản côn ở thua nè côn nó tính lại cho côn ở thua vì thật được không lẽ cái nạn bài mách tự dương rộp bình châu thật chỉ côn bản à lấy thamai ao tầm roi từ nhôm pì nhôm hai trăm dân dây kia thoa đại ai rob tới chỉ côn bán lẽ cái nạn tì mũi việc bán chỉ ca cắt bong nơi cái đây tục bỏ sạt ở tây âm pơ nà sa cam một hiệp nà chất cầm nứt đây nà lát tập hall đại ca tranh pì âm pơ ca tranh pì cầm nứt đây nà đại vì chui cắt một thói cái đây tục bỏ nơi ở tây anh đi rob ai thay chỉ côn bản hai đứa bạn tham gia phá vị chẳng với nhau cắt bằng thói cái đây tốc bao sạt ở tây nhưng hiện tại mấy cái dương thang mấy cái dương mình ta xây vậy mình để dương ta xây thang à vậy na đại ban chia phải giáo đã sạt ở tây nè ta xây chẳng không mong hai bạn ta xây chẳng không nhau pro mà nuốt cầm nọ phải giáo không biết nhau đôi mà lọt xuôi nhau mấy cái hai thằng phải giáo chào không biết phải giáo không biết đấy nhau bập lọt ban bắt mình phải giáo nhưng bây giờ ông bật thầm là chào nhưng chui chôm chơi anh chào à nó còn nó thoa đây mẹ rồi bơ nó ban bây giờ đó cháu nhôm vô phi ở đây thoa vậy này xua dần à thoa đã xong rồi sao hai tập vậy nhôm ta xong rồi toán hai tập với ban thì dương mình ta xê thà à bơ na đại ban thì bây giờ đó kì à nó rồi thà chỉ còn nó thoa mấy cột mà mình chỉ được cao tỷ nữa rồi lương đã là vậy chắc ạ à chỉ rob chỉ côn được thoa tự ban rob chỉ côn được ban luôn tự ban phải giao đó cái à ban chỉ phải giao đó kia là mưa sẩn xây thứ hai tự phải giao nhưng mà nó phải giao đó như thế thì đã khá đồng con là tập hoa tôi chờ đất hai chỉ phải giao chứ ô thoa trong ban đây kê chẳng rồi sọp ngay hụt lô gọi tên là thông với bằng rình vì giao đây kê chứ nhưng mà miền sầm pon là mất na mùi bị chui chui đông chui đen vậy nhưng rob thảm mà dương tự dương com tơ đâu trong ở dương com tơ đâu pơ nó ngoài thà thà chỉ côn rồi bị chuối vì chui ban ra bên cháu vừa nông việc vì tầm co thà ban bỏ kế chưa bị cháu nhưng mà chui ban phải cháu anh với tay chỉ côn bạc đấy mày này mày này à, lấy ô tô ho tiện nhung ô tô thà nhôm chỉ mà đại bỏ kế nhôm chỉ bộ bỏ kế đợt về nhôm trầm câu miền tây làm bờ bởi giống tôi chơi đất thế này nhung nhôm rô xi bà lòm kế bộ đại lắm à lấy bờ mình bà lòm kế thì này lụt này thì là dừng dây bờ lạc cái bình ủ thọ được chậm trầy chậm ấy chẳng cho cả bất nó vì miền chẳng độc xì chậm sạt lập xa rõ ngày rõ bọn rõ mơn các bạn ngọt đi xa luôn này do mình chậm cầu nhung về đi nhung từ thơn trong chóng ạ nó bị dừng rộp thảm bơ nó chưa có xo thế ọt đi thảm bơ nó bỏ sọ bỏ đó thế ọt đi rồi bây giờ ca thầm lạc sạc đất tây bây giờ ca kênh bánh kênh còn tại sao con giống khi xong qua chẳng bệnh con lá khi xong qua là mình vì xong qua tham mẹ ơ nâng
để khom thơ chân mẫu ban dưới xây đám bay viên cứ quạt của bông thơ con mơ luôn ấy cậu nó còn không coi chứ đi khla môi với thực hàm sạch nữa người ta khám cái cướp máu rồi mà chạy con với xí con biết xong qua là bị bà con đi chơi cực con biết tham mai viết của bông tay thưa con đạo viết cho dây thảm bạch bờ chân mến vô mình chầm viết mình chầm đẹp xe anh phố bầm dây thật thưa con đạo viết ở dây thảm mình mày mày nhóm của bông tay thưa bà giáo đọc nhóm chú bà giáo mến bụng nhóm ăn xí chẳng hạ bị tha bà giáo nhóm vì asai từ lứa ca cầm đọt bằng một sợi dây này nè khác sông co thả mà là tập pho lại hai tha chia bài giáo mình pho thả là tập pho nó cái đai là nà thì sông khác bàn một chồng nâng bài giáo vậy ai khác tiếp sông co thả là tập pho để chia bài giáo vì ở cái đai kia thì vì chia ca nghe sao chết đất thổ đội nhiều roxy nhưng nhiều roxy lụ đầu trầm trớ nữa ban kê vô anh na thì dùng mười oxy trên đây tới ban chỉ lôi chỉ cạ chỉ mặt tô chỉ la này chẳng một đặc biệt cạ ban chỉ mười chỉ prạ chỉ lôi chỉ cạ đồng máu ăn nó chỉ bây giờ à vậy để tham gia cái giấy nhung của mọi nhung con trả lõm của mọi nhung viên hà cái bông ở trong dây thà bây giờ bỏ nó được như thế mà nó chọn ban ấy ban nó không có thà bây giờ vậy hết xinh xinh nè nè khá ớt khoa thì ớt khoa vì so vì khám thì tụi bây thật là tập lại bàn bộ đáy khá luôn kì chư chạp bàn nạc đó cơ nơi ta xong coi thật phải giàu chứ hai thật phải giàu chứ tại nè khá tiết ớt thì ai ai nâng cơ thả bà vì bàn bộ đời sơ chất đất được hai thật phải giàu nhưng mà đôi khi thì bàn chìa thamà mà tờ xê tha cắt bần thoi mình tờ xê tha phát đo gì phải giàu đo kì ẩm pơ na đây phát đo gì phải giàu đo kế hai thà còn nó thoát bởi dương tờ xê chắc nữa nhung cầm hoa khôi công này biết nó là cả bạn nhưng cháu với chui cháu với chị bà cháu chứ giống với thư cốn hết mà đái khla mũi thực khăm và co sắt được tới môn châm cốn à sao cả một hiếp nó chỉ cốn hết giống không bộ bàn bà cháu đó cốn bộ đẹp đặt cá can trương cái này rịp cầm rôm trôm trên này tơ mau chọn nên chỉ cho bạn đã bây dục rịp đẹp đặt tới bộ nó có bộ thơ con đã nghe chưa mà nó chẳng hay cho mình mà hàm na à luôn anh thông tôi quay kia qua tâm con là mình đúng vì thế chui làm hàm na cũng tiếc tôi quay giờ thì tôi thì à nó với tôi chỉ cố em bơ nó mày này chẳng ban gì mà tôi xe tê nhé à là giờ mười mười bị này mình rob mình châu thay tôi chỉ con ban này nhỉ thì môi họ nó việc bán cắt bẩn thôi cái đây tục bảo sản đất tây nhà là dương mà vậy mấy thứ hai là cái đây tục bảo sản đất tây nó dương mà tây dương được tục nữa tục với miền sẽ là tục cài tục chật à là u thôi được như cái bông qua bài qua tơ cái bông ta heo cái bông ta hot cái bông ta chư chập cái bông ta ca trùng ngư về đây nhôm bắt đầu chỉ bài chỉ tơ bắt đầu chỉ thứ năm đối với bộ thẩm đại nhất nữa để chữ ao thứ năm cả scroll cả lại thì sạ à cái này cái bông chữ cái tập được ao cái a cái nào vô cả này khóa bài ở bài dân mò miền bài miền tập cực cực hay khóa chùm này ao chùm này là score vị thi này cao ai score cả lại thì sẽ này cao mê nạc nia của bông chất đạch bài ấy tự ao gì nhỉ ao chát mình trái nhu ập dù cá ao giống mình ban đúng đó không tục này bạn trong thời gian bao ẩm pơ nà chất bạp nà ẩm phơ bài bản na phơ sự cam mà phía bắc chân là tập hồ bài bản na là tập hồ nữa vì chỗ tơ cắt mình thôi cái đây tốc bọn đã tới tớp chân ai cái rock nơi không bị thạc cồn bạn nơi không ca bồ đề dài nên nhung tơ bình thèm đôi chân tần sao chân đặt phong cùng chỉ diêm chạp bị thành chắc ở dưới bên chất chất còn chờ đặt ấy thế thôi nhưng ở bài chưa đâu hai thằng côn này mẹ đi được bàn phạm hạng nào nhưng mẹ đi nơi không ca bồ đề dài cứ để gì vừa đứng sợ chật sợ chật rồi dài nơi không nâng phòng tay của bông ở trong dây tha bà sân ba là tập hò này ẩm bơ bỏ nẹ đại ca chênh ẩm pi chất bỏ nẹ
đại vì châu tới cắt bẩn thoi cái đây tục bẩn là tới tới bỏ bẩn châu được không bị thạc côn thọ bạn nhưng nhom chạm nhom nhom trượt mưa lại chấm mưa na chấm nước nó mì đến bọc rồi ha tôi thọ đi cắt là côn chứ là giờ cũng toàn dây côn bọc bọc này nhưng gì bị được cắt là nà mình cắt là nà có đọc thành côn này hai đứa những đọc thạc cắt là nà nó đọc thành côn bạn pro mà đúng là tầm miên cả là na háo như mẹ anh tư dụng đây thì cam bảo kiếp đã đam chơi đam play thế nhỉ tầm miên cả là na chúng pua sạt đất tấy chúng pua là na mới đấy cứ thơ bởi giáo đó là ngày bởi dương tên dây bị bột bên con họt người là bây kê chưa đó thế nhỉ có bố ấy có bố cả là na cả là na rộp tì mùi cả là na con rộp tì mùi bởi vì bị cột bọc đấy và tỏ mà bị sập và tỏ mà bà nhà và tỏ mà bị sập thị bảy mà toàn giấy ấy, ai than giấy ai cần phải cho mà nhóm bạn vô bị tha lời chất bỏ nhóm lời chất bỏ phết nà ẩm phơ tam cây nâng vị cha đại rôn đòi chất chân chỉ là tập hồn bạp ná để ai nâng rộp tha tơ chỉ cún lúc tay là tập hồn lăng châu được cắt bằng thói cái đây tốt bỏ nợ tây tục với miền Tây nè tục cài tục chặt cả ao nơi thò mà tiến cắt bằng thoi cái đây tục lời chặt cả ao nơi bị sợ tiến cắt bằng thoi cái đây tục lời cài vì tôi tại châu lại cái nãy nó mới rót thành chỉ quân ban nhung mền còn tha ao từ phơi từ ban thì phải giao cho cái ai lấy anh xua sân phải giao cho cái mà nô khác phải giao bao viết lô kia rồi đặc biệt dừng dừng thời trong việc con này mền vì thà câu nó đã đá được câu khá như mình khơi bập bê nhưng mình trụ mọt với liền sạch nhưng đó bê mê khá họ vờ được tham cướp giờ mà ai câu với thà bạn phải giáo dân âm bơ bằng mê khá nó nhận vì tờ chỉ cố nó của bạn phải giáo đào câu nè cả bảo bị khó đây nhung mình chơi bảo bị khó đây nhung để dân dây thà đại hai thật cốn to tạp bạn phải giáo đào kì à là anh xua sân krom anh này anh đại hai thật phải giáo dạy kì đừng vong khla nhé miền ngầm lang chiến sát prey nó còn mâu kia tham cả co kê vô mà ao kia ai nó tới chỉ côn thôi trong mền lúc ban chỉ phải giàu chắc ban chỉ dưới mình ta sẽ bị ta phải giàu thì tham ăn mình ta sẽ bị ta phải giàu thì mốc ta sẽ bị tha việt châu tất cả bằng thôi cái đấy tục bỏ sạt ở đây nhắc bà kia có bông ta hot bà kia có bông ta lọc ba bà kia có bông ta tốt mấy nó tốt cái quá bay quá tức xây liên cả chung ngư bà kia nhôm châu tới áo dị bài dị tức và ca chế đăng kị bao kỳ pra phần dô loài miền prạch nhà đòi sợ chật chật mà thay bị sợ chật một phong nữa nó không bỏ ra giải nó cứ miền chết tờ nà sợ chật à nâng tư rộ bằng châu tới dị côn ba này nhông đôi cả là na bỏ vào cốt đây cả là na bỏ sạt đất tây cái đấy cái hai thằng côn nó thò bỏ mình đúng hai đứa bạn hai thằng côn tự bán pro cả na miên là nước miên về giải đòn kia nó còn trong nội tì muối á à tì pia toàn vậy à lấy pia toàn vậy mấy cô rọt thay chỉ côn bán cả là na chỉ đá mấy cô rọt thay chỉ côn bán đây xa ta thò nó nữa vì châu được cắt bần thoi tục bần ở tây nhưng cần mới phục vụ mà chui phải vô màu đỏ sạt lộ bán đi sải đây xa chất nó virus nhỉ nhung mà công ta bảo miền chất nắng á mà lấy bàn tra chỉ phục vụ thì hay cùng bàn từ ao dương tầng lai nó tàu của tôi đây nhắc bàn thì kê mà rọp tha tá say thọ ấy để dương ai rọp tha chỉ côn bàn mong này trầm trở cả ra na chỉ đào rồi vì châu được cắt bẩn thói cái đây tục bẩn ở đây mà nhôm miên cả là na về để khi cái ọt bái nhôm ỏi bài về để cái ọt tức nhôm ỏi tức rồi ta cả là na nó ban vía từ thường bờ nắng giang ngầm bờ nắng bằng cả ban chỉ là tập hồn cái cả đồng lục tục bẩn ở đây nữa về rồi đào thò ná thò nó gặp sai chỉ còn thò bằng lục còn tái tới dấu cả tí phí mà đạt hòn mà về dừng dấu dừng dây là tí phí do tí phí mà dù bạch châu mà tìm mùi nhóm chia xua mẹn
nhôm nhôm chia số rồi nhôm tờ xe ate ate chào cắt cắt chia sầm nuôi tiền mà là số của bông dây đang hái đang chấm lấy nó bông dây đang nhôm ra bài toán này nhôm hai tờ giấy ban chia thưa má tờ xe thà vì cắt bằng thoi cái đây tụ bông ở tây mấy cái dương mình trao bị đôi thì dương thập lừ cái lò màu thà vì ban chỉ phải giải đo kì thà mà mình chọn trao bị đăng tế pro mà nốt viên phải giải đôi kia cháu có viên phải giải trong chặt đài bộ có đại ca có viên phải giải trong chặt đài bộ mà nô thà mà này giống có viên phải giải bảo vệ đài bộ mà nô lõ có viên phải giải bảo kì đài ô thọ bởi nhôm chưa mà nô lõ nhôm rõ thoại anh rồi nơi của bạn chui kê chui ái mà hai thà rồi nơi viên phải giáo nâng mà hai thà viên phải giáo nó phải giáo em đạp nhôm và mà nô có rõ đi vì dâu bị phải giáo từ prang trong này mình bàn màu xong nó ngay tại phải giáo phụ nữ chụp chơi không thể nấu một lần chụp chơi nó bánh chương bánh đây cái đua lần rê là đặc biệt đó là cầm pool mua à cầm pool để luôn phong nó cha thả ban phải giàu vậy nhưng bây giờ đã tham pơ na chất bẹp na sẽ cầm một phép na đại ban tới chỉ phải giàu đó cái à bởi vậy giống Hồ Chí Minh bên côn phọt đấy của bạn tầm lập mai cầu cầm đất bọc con ai plan mai ở một cái đầu là bởi vì vậy đó con dù nó hay lên mê kla môi thì chập mà rực mà ôi con bọc luôn chẳng bởi thà Hồ Chí Minh cầm pô lại mình con thoát mình này nhưng trâu mà nó chắc là nhộn bởi dân rộp tham bơ chẳng chỉ con nó thả à của tao quam trâu này chẳng tay vô là nắng chỉ mà nó mình con thoại ọt thế này nhóc ọt thế thôi bảo tư ban mà hai chôn xa mà tệ của sao mà tệ ra tao lọc tao lên sạch cho lương ca sao nó mọt bao dưỡng mà nó có rõ sao cái tên gì hê rồ này là na tha hi thơ lea bây sạch lửa lụng xâm rạp bộ rọt là bóng hi thơ lea cứ chia hê rô bọc kì chưa nhé thàm tao bè tiết rồi giảng ban thì dưỡng mình pra bị tha chia bà dạo cho kê tê và tay dưỡng mong dây thà vi chia ẩm pớ để run chan đòi phải chết hỏi ban chỉ là tập phó nó châu từ cắt mình thôi cái đây tốt bó này là tây âm bơ khá là mẹ cắt mình thôi cái đây tốt bó này là tây thì nhung tơ bà thay đây tốt kê ta đôi nhung ai xa đo mà đôi chứ đang nếp bằng mặt ai xa chùn xa chùn xa chùn là bài nhưng ban chỉ bà bốn mà rộp thay chỉ tiến nữa bố về mẹ tự cắt mình thôi cái đây tốt bó mà đôi tết đấy nhung vì cô đang châu tới sau mầm non bọc mình nẹt tiền đại cổ bông ở trời ca bàn tay dương mình ai rồi thả ca trời ca bọc quạt nó cứ chỉ ở đây tục bẩm ban đôi chân về tục anh châu từ lúc bẩm bát tục để quạt tròn sợi chẳng anh ơi sợi mối tới châu bẩm bát tục bọc quạt quạt nhiên xa quạt nó phật ta xa à lấy con người bị đây quạt nó khơi xa thế là quạt từ cá để bồn cồn quạt đang nơi nào đây anh ơi xa mà cái tên tới nó cứ châu tới bẩm bát tục bọc quạt dương mình ai rồi tầm rê tầm hà chấm non ca chạm bàn thai mà bỏ mà nó thai chỉ tốt đi nhắc bàn thì dương nước nông sạp đà môn môn nó vui mẹ sạp đà môn nó vui để mà như bình dương nhóm mấy cái hai thật tốt nè miền này nhóm miền chạm này miền miền chạm ngày riêng này mẹ mẹ xua chạm làm sai tại trong gì tham miền đại chạm thà cả môn dương bàn dây kia này bình dương mấy cái hai thật tốt mấy cái hai thật sốc nông trời bài chạy đại mà nó khá mềm miên tục thế nhầm mềm hai tục bàn thì ô thọ mà ngày ngày đây ta cất nhá lan của miên lui của miên đây sai của miên chấm ca của miên thần nạn bọn xạ si hồ hi si chụp vẫn năng hơi nó về đây đây cất tiện thế mà giờ đây cái bàn nó giờ đây cái bàn nó tròn ơi tròn đã về giờ này cất mạch giờ như thảo về để quạt tròn hơi giống như dương châu tôi bấm quanh ca tròn bọc quát má nằng dương lúc bấm bắt được tục bọc quát chắc là nhung cất thấy chắc mình nhưng cái thạc ca tròn hay cái bông ta tròn là bởi dân ta chạm bằng bên cái lấy nó đối thì chạm lúc bằng bạc cái đây tục bằng quạt chứ phụ quạt tròn bàn á quạt của bông là tục ở thế nhưng dương mình ai cầm nó thả bạc nó chỉ tục nhưng bạn này mà bình dương mấy cái hai thật tục mấy cái hai thật sọc cái đây chất cái đấy nữa vậy thì như vậy như rồi phải ạp năng vậy rồi à lấy dương mình ta lọc một mình châu tự cắt bằng thôi cái đây tục bằng sạch tẩy à lấy ưu thô được cái chứ về để cái nó bị miền thiệt xăm và tiền nó vì từ cà ru nơi đôi ta vì từ ru đó chặt sập giống nó về dương quả bãi quả tức nè sọc nè cỏ
chọc bè chọc bộ viên viên tân điện định ăn điên phát mông phát cái tên phát nào cả rô bài đột lầm mọc chọc tay chọc chương rô tập niệm miền bà chạy buồn đó về nhiều mà này khơi cho bạn này về của do hỏi tầng nè sẽ cảm ở phía bài nâng rôn tràn đã chất bài nâng bạn chỉ là tập hóa đại cắt và thôi cái đây tục kê bài nâng tớ bộ bằng châu thật chỉ con bán mình còn tay cũng nó tham phơ này để xong chỉ là tập hóa chỉ là phải giao đó mà hàng tiết nâng hai tập côn mình chẳng tê được tại nhôm dây bài nâng mà nâng quam trâu cháu cháu có bởi biến bạn bộ miền côn chạy bọc luôn ai đẹp luôn ai thư bây giờ đó này mẹ nương mẹ nạc là chị bây sai cho trăm phục lộ rồi nơi tâm lạc kê rộp bọn liên là bây kia bọc luôn ai đã mặc đạp à mặc đạp nó bị dùng qua thân là đúng chứ này thì nạ miền côn rồi bị cầm nọt thầm mạch đại hai tầng côn cứ bị ban bây giờ có nó có bông thơ bây giờ đó đó nhỏ mấy đó vô nhỏ mấy rồi nhé cao chỉ mê đắc non bờ tê môi nó chỉ bị thả biết bên sát ở tây cũng lập kem lập ấy bắt đầu cầm nứt mà nô cùng nó cam phai sát ở tây nó mình chụp mình cho sao mà đang chỉ cầm nọt pê na bạn phải chụp phần cái điện mà nô ở tây chỉ giống ọp cả ong cả ọp cả bạc cả chun trượt mờ tam chi chli chuan chli sát ở tây nhom gì kì đam bay bầm một bài bầm bồ tết giờ tụi phải chọc mọt con bọc luôn chẳng lẽ nó gặp bông hoa thưa con hay mấy đấy tụi bây thật xa nóng xung quanh là con người đáp bằng tay cao bất vì dì con nóng phía tâm tới vì dì con đi bởi dù mà chạy vào thật con nói nâng à nâng con nó thoa này anh còn trông nó chẳng phải giống ạ nhưng dù biểu vậy đây thầm anh dễ đấy nhau tìm dù là thật nhưng mà anh dễ bởi con bộ bánh nhà con cả là nà con xây xây nó chẳng phải tê nghĩa như bạn vô sân thả ta bập hết chất na ta sẽ cảm bập hết bạp na là tập hò này sẽ cảm bập hết tùm rộng na lẽ cả nạ giang na đại rốt tha chỉ khôn tự bản tì môi vì châu là cắt và thôi tốt bận ở đây bảo phót ta bị nâng mến cốn này chôn cá thì chạm bằng quanh toàn hạ bận ở đây đáng mật phép ọt sọc bê chấm này lôi nhom đọc mơ là vì cho KTV ra phong sợi phong lập bài phong cậu bông tật thơ cố nên nhông nhung kết hành chắc mẹn à nông nhung cậu bông chạm vào thêm tốc đọc nề ta tụi bây thầm mẹ nông mình vô thầm vì chết tốc đòi vô thầm chết sọc đòi vì bà lạc bà nhá nè vì bà lạc xa nhá xong qua ta sọc ấn mật thì anh bà đò sọc đòi anh ra lời bà tay khi nông phim chạy ra đáy nhóm ca bằng thêm nơi sợi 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 nóm tục tới bên trái này những ban chia bộ phận mình rộm trong hai chỉ tiền nữa rồi dùng hai tôi thạc tiền là sao bỏ hai tờ tiền nữa chứ ao bạc là sao bỏ ao sra đã sra chỗ tới nhóm còn là bạc sấy nhung phần sấy cà cào sra nhung ta sấy tới cà cào sra bay bộ phận bay câu bay bộ bay một thật thật ra châu tới thân nạ bọn xã châu ọ đây chỉ cá phạc một số dù rộm trầy xa nào tới bởi chia ở tầm lẹ tầm nãy nè đây chỉ cần đọc các bẹ mà mình màn tê nhạc bê nhiều mưa lọc nhà mùi nốt mình bởi chia nè chênh bởi chỉ cần tại anh tăng dọc nhà đọc nhá láng đời bởi chỉ cần là thả bị bảo sản là về mình đúng được tiêu được em vay và phôn vay con ra với tròn bán anh cả đi do là đang thiệt nhá cả đi sản là tập bọn mình tập lẹ bên bọn học nhà đồn chài đó thế chứ mình học nhà thì là nặng học vậy thế à đi còn là lương chỉ tôi giang tha miền tây là vậy để dân ao tới dân về chôn châu tới quê mình vừa mình phải thôi tốt thế nhôm tụi bây thay nhôm dùng qua đây vì bà la xa nhà bao nhôm mà mình thì anh cập bông ta đệm lộ tròn xoay tròn xa nhưng anh lúc bắt tốt bà bia
mật phe anh cũng cần trong này mật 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 phe anh cũng cùng tại ao nước ao ao ca lục bùng bát tục bà anh mến thế thì vượt là xa nhà bọn này thằng phí còn tay thầm na này ca ao ca khỏi tới bài này nó bật thèm tục màu đôi mực đạm mà cặp bụng ao thì chấn ban chỉ dưới nó một giây thà là tập hò để cắt bật thôi tốt bọn này là tây tớ ai rồi mà cho thà chỉ côn ban để cả là na chỉ tua giang nhé vừa miền sài gòn tiết nữa tì pì nhục tì pì vậy cả nắng toàn vậy ta nắng ngon phòng mạch ban vậy thì cả là na côn mê ta ấy nó dài chứ prum miền ọt bằng hào tới cho là nhôm meta karana mu met karana kun panya kun visati kun na tang bay nang ki pra samrap to preh na ba putta sa sanak ai na mien ka yo dang chi putta sa sanak peing te intich kroan ta lue ampi kun tang bay nang ki dang tha hau na na ke kapong na jey pi na na ne khong sa phau samrap puok ne rien nang lai chriu chriu nong pi na oi ta lue oi ta khoeng pi tha maha ka runikao cái đang thảo ôn thì chỉ một bài hát mà karana kun vì sốt thị kun nào nó còn được khởi đọc bài hát này kỳ cơ bông chỉ bằng bài hát sầm rập xa vẹn đất tây để hỏi được bài xa để bật một cái liền cho cào màu được ai dạy một câu xây xây áp miên bị năng ngay mình mê mê thập bộ lục miên karana miên bài nhà miên sốt thị phải tại vì nơi không có rất mỗi đây mà ai trao bị năng bạn vị này cứ kê bằng cả là bẩm bẹ từ lư từ phục vụ đã bây giờ bà sân chỉ cần chỉ dùng số thái chốc prom miền này cua prà bên đang đặt cua prà thì tịnh là ni chi vì sao thì côn bọc nhom ni chi cả na côn bọc nhom ni chi mà ha pa nhà côn ở đây nhom ở đây ra xa đấy bớt cùng tại prà bị này pro chỉ bị đây cái hàng thà ao thì chấm bùn sa sa đà được rồi thầm một nồi khmai nhưng miền chấm bùn muối nóng cháy nên bự đừng bự chỉ đây được lại mà vì tập ong vì sách chính kế đặt lại rồi vị nó prao là tập ong miệt tra nó cũng như tập được ong anh chị đẹp xe đội miệt tra này kia tập đi chia cửa miền là nào vừa bấm viêm viêm má nó nè anh đang chia tập tập ong nhung bên dưới nè dưới ngõ đây nè nhung chia ong mến nè nhung chia cái anh viêm viêm má nè và đằng cái này bạch mầm thằng cá đâu anh chưa được thua tiền đằng tự đằng nó chanh tiền tập đi chia ở đây ở Nam viêm viêm mòn lộp xua cổ thác cho bộ phần chia khỏi tương với cái chữ anh dây bán chúng ta chia sẽ đây bán ọt bán thì tụi bay khó đây của mà chê bán đó là lần tiếp tại chúng chia cho khó khi chia với cơ thể này còn là chỉ ca priệp thiếp đấy nè còn là chỉ ca phần dù này thà vì chia ạt tịp hiệp vì chia ạt tịp hiệp vì chia thiệp vì xe mỗi đại cái ao từ lời bậc bột mình bền tha sạn đất tây mình miền năng so thế vì ai miền ở bên đang đang chặt phần ta áp biệt ngon năng prà từ mùa tập bè thế như mình ai dùng mà prà cũng yên à mà mình toàn bàn về chuyện nhôm thế ở bên đằng rạp tây và đa miền prum đất tây mình đại miền prà biển thế là nay cho tập prà nó cô tạm má nó cũng ảnh cô nà prà biển đằng thế anh sẽ cái đấy vì xuất thì côn đấy đưa nhiều việc nà vì xuất thì côn đấy năng sợi cái vai tới tầm prea nè tới chích prea bà lòm tầng quý cái vai prea hỏi cái luôn xa mạng phá tới chích prea tới chích prea tới vì sốt thì côn bà nhà côn nè nàng cái đấy cái prea tầm prea tầm ai nhìn tăng lại đây thế nó trai cái nhóm mình mà prea bởi nhóm dưới bộ đất xa xa nức mình cua dấu biện nó tự đạn luôn nhưng ai đang đi dây về rướng chất bọn này mà nè nó bị ảnh miền thả còn miền cả nà thế ta còn mà nè miền bà nhà thế ở vậy là đây dương hàng thả bị sọt thị nó ta xong cố ấy thế chỉ bị sọt thị bọn này ảnh bọn này ảnh nó miền bà thân à nó toàn hà nó chọn ba nó khăn nó lanh nó xóa bình bà tốt đôi ta kê chẳng ủ thò rình xa như cái tích ta này anh xóm cố hà bị sọt thị ta bị sọt thị nó tí nó xâm lạc dưới vì sọt thị để kê bà dùm bố rẽ ta xâm lạc dưới được vì sao thì con nhắn cứ để dễ ẩm phí
cao ở tới nơi ở vị trí bỏ bút ở tới nơi cái này thêm đo chỉ kể để ra trận để kể để ra trận nó chỉ bị sập thị việt miền ấy bóng đối tượng mà thôn xa thà quên nhưng mà rau ta sầm ram mà tịch miến đó chất bỏ bè hoàn thằng lái ra bị sập thị trong này dưới bị sập thị đại tử sầm ram pa để đào thiện thằng ai chứ là quỳnh hay bị sập thị anh đi bị sập thị anh đi bị sập thị để tập ra tập rồi đây tham một toa phải vô đẹp bay đang nhả lại nhau mưa tí pì tình mà mưa tí pì tình chấm lại tí pì mũi tiệt đại rob tha tới chỉ quân ba là nhung lẽ cả nạn bảo viên lô tại vì chôm từ đâu ca làm đi tục bảo bị nó sẽ điên lơ đi ta phải không biết lơ chẳng mình à thì mũi trong dây thả mình trong dây thả ẩm pơ nâng chất đó nè chất đại thua ra cam bập hiếp nâng chất bẹp nâng chất để rôn cai vì chào thơ ra cam bập hiếp bẹp nâng ban thì là tập hoạt bẹp nâng bà sát bao vì châu tơ cắt bằng thoi tục bờ nửa tới tơ rộp thả chỉ cuốn bạc tì phì để rộp thả tơ chỉ cuốn thọ bán lúc ta chia bập hiếp này thó để châu tờ đâu ca được lý tục nhưng có bị châu này à bây giờ bị chồng rồi cái lồ mình vô bị đăng tiết bây giờ là để hai ta chồng cứ vậy nhộng đuổi tức á và sẵn bằng mấy kliêng kliêng lơ nó mất xôi về hậu thế này cái thà bằng mấy kliêng kliêng mấy những kliêng lơ nó tập sẽ lơ nó ta với tên nào thử vì chồng từ đầu tí tiếp nhưng score bị ta chồng trong giờ ta bị bài một tờ với tầm ròn tờ tầm ròn tờ mong tu tròn lù ở đây mình tròn lù đấy bàn tay bị tầm ròn tờ sầm sầm cái đó lươn cái đó dư cái đó là ha cái đó vì cái đó tròn lù cái đó bàn tay ao tập non này thắt bài một tờ rồi à nó hai thằng chầu nhưng mà hết chất ảnh á đây bị chầu từ đầu ca làm lý túc tớ bỏ thay chỉ quân ban nhưng ban được non quân ở sát na vậy là để chịu có sao hai thằng quân được không tiến cả hai thằng côn là thò chào bạn đám ạ còn những cái đeo và thốt đọc hai thằng côn là thò mà tại dương ban vô lại nặng này dương cầm nọ vô tầm môi đây to tại ban phải giao mà không mà hai thằng côn sợ ma thị chất bọn này hai thằng côn giấy lâu đó hiền thì mình bộ bột tra hai toàn ban tầm này thò nâng cuối cao ông côn bố mấy hai thằng biên côn là thò lúc thật cao kre mà phải vô anh mà hai thằng biên côn là thò của ban phải giao anh nhỉ trong bữa tra tới bây giờ mình ai nơi tự cô lập bố nó hai tự khôn thoa dạy thật nè phải tự dân mặt tên này cục rùa thật ấy cũng không chất bỏ nét tầm nọt thật chân chìa phải giáo đo kê tầm giang cốt bằng hai tự khôn tại khôn nó thoa cho mày bập hết chất ảnh á đai miên lẹ cả nạ cắt và thoi tục cô xo tức o nhùm rô cô xo tức o xót tài miên tu nị tí khôn ca vay bằng bạ của xo tầm na này cá ra đằng tầm na này cá đồng đốt tục trời chlon cắt thành nặng trời chlon cắt nữ lệ thành bầy tầm na cá bầy thông thông tì môi sa pa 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 sa cà ran nàng tầm bông đáy của trời trên bị bạp thành này tầm bông đáy này nhung tầm bông đáy của trời từ lệ bạp trên thành này mình ai chứ nhung mình ai thay nơi lạp sát nơi lùi kê nơi thật ra rồi sa pa tơ dịch tra cả đấy ở thế ba mình tập lẽ ăn ăn cháo cứ mãi để khác à để dạ bộ cột tôi trai miền này lạp sát đang thưa được trận bon nhỉ nó tên nhóm tụi bây giờ ở hẹp hò tháng si tôi đã bây vô cổng lăng cả hai chú cái à rừng mà bài bọn này anh đừng thành anh dễ đầy mấy bởi dương miền cổng lăng tới dưỡng ai chẳng chú ý kê chú ý anh chú ý chết anh đi hẹp hò tiền một cái mình bên tha hết phò nó mình trầm trầy đi vì chưa được trầm trầy đại trầm trầy giờ mệt áo vì tình đâu đã luôn nữ miên cả làng miên cả ấy chui kế trầy đấy còn pro chẳng ấy miên rưỡi em trầy giờ chẳng trầy của trầy đấy và nó thôi cào anh ta thôi cào đi thôi ô khởi nhau cứ a cả co cái đám bay si tụ bị ao hẹp hoặc bèm nặng ở đây bàn tay ẩm bơ này cả ao cò kế nước trời tụ bỏ thắng nó chỉ bạc thưa đòi tôm mà nó sẽ chật chỉ vượt ra đợt tây ra ngoài chưa được thò chứ chạm để sạc luôn dừng nè anh prong cách chân à prong dọc hẹp hoặc mà bèng như này
nè anh ngọc nè ngọc tới đó ngọc đợi xuất ngọc đợi đi tư ngọc đợi trách o tới nó chỉ đương sầm nang bọn anh nè đọc về sạp đó nó bị xô thầm mạch bích của nhóm sầm nang chẳng anh a có nhỏ mày sầm nang được trong thang anh si ấy nó men si chú đây cháu lên á men si chú đây chung của con cháu thế anh si ha anh vô cả lắng nữa để cao trình bị sạch chiếm bọn anh cao trình bị cao bọt bạc con của con cháu bọn này ấy nữa đang bây chui kê nhưng mà sạc nó bị lời chẳng bị ăn mô thân đều ô mẹ nói cua ta oi đưa đường Hollywood mùi cái lên thế này cái lên chứ là đường bị lên à sạch cái phục mà cồng nóng cái đá bằng mô kèo mà đi dọc một cùng cái này bằng cao bàn chìa cầm làng mùi nó kì chụp bạch ôi sạch lô nó ngọt bẹt cả đàn thích ô sạch lô nóng sạch chạc bàn ngọt bẹt cả đàn còn là toàn mệt đầy mới ngọt bẹt cả đàn đập về nó nguyên dây thật phải nè toàn nguyên dây thật phải bị thả nè tạm bớt đó phụ ái anh ta khăn ái nhỉ chỉ đương sống nang nè chặt tục thả chỉ đương sống nang này pro ca ngọt bọn này ái nữa vì thơ ở khai đây nó sống prong xa thiệt đường à vân chớ nhôm ta mưa đường Hollywood như bằng đường vì ai hết phó chắc đập với những việc đa xâm lạp kê một đồng rong môn xâm lạp môn bánh xâm lạp môn còn to bị bánh xâm lạp vì thả ca dùng sai ca tội ta ai bọn này ai nữa này thơ nó mình trời thì tạm bất chỗ sạp đói sao ta chất đó cho o vinh tư rồi hạt ấy rồi ca sạp bọn này ai nữa mình mên ở phải cháu gì vì mà nó chui ở phần đây nó sẽ không ra thì hai đăng quân lại làm bằng phòng tạm tới gửi chăng mày đã nhóm ai hẹp hòa bèm lần đưa dân ai hẹp hòa thắng xâm lập trầy nó lập sạp nó đau bay chứ đau bay cho à hẹp hòa lấy hẹp ta phần sạp bộ nó bị bầu mới bị ổ này nó thế nhóm bình nhung kịch bị tên năng bán con tu qua cáp thả anh nơi thừa ở sát bụng là chi chạp là lâu thì và sẵn bà ai thế sẽ về với đi anh trả hơi với anh phân đăng rồi tăng nơi nóng xa lệ ở nhóm chia chanh môn bro dịch ở đây nó trở dây bệ buôn đi tí tiết nhóm chanh môn á nhóm là đại trở cá này nữa chanh môn mấy việc sẽ ăn nên mà anh dạy phải chỉ 30 tí tiết nhóm trò mát ăn nhóm đâm tí chứ và trò mát bật đấy là 30 tí tiết đấy ôi lụm cha cana bong gót chẳng ai lụm cha vô được băng score hay cana thay chăm sai tơ của lớn nó cũng sao vậy này ôi sao mà nhôm trọng đề tài ok có bong từ chuông từ ai cái chuyện chuyện nhà lớn thế nhôm ở đây đây tham có bong tại này gì nữa trong dây tha roll cụ so thằng o nhôm roll cụ so là chất thằng o mình tha cụ so là chất bậc hiện nay cả đời vì miền đi tí và chẳng đối với roll phần lư đúng không mình tha phần lư của phép nào đây miền đi tí lúc còn bằng nghịch phần phê có đây phải tật đây phần nộ đây roll của sao được không đối với bột lộ mà ta roll của sao được không hà bột bất đối còn tuộp nhé để dừng lượng từ chụp bằng mà chưa ở đây tuộp xe tuộp đồng rây tuộp ấy cái đây miễn tự đại từ môi tê cứ vay bằng bạc sạch trời đôi khi nè cổ sọt và phết nà cả đời chỉ sao chỉ tiền chỉ phía và nia chỉ áp bạc chai nạ chỉ sợi lấy nà coi như cây ra và thốt đọc để nà môi chạm dương dương mà dây tiền mình tha và phết nà cả đời vì miễn mục nghe khăn ông ca lúc bằng bạc nữ ạ cổ sọt từ 8 và phết riêng riêng luôn ủ thọ đôi cha kẹ chẳng về đình nhôm miễn cha kẹ chỉ thần ác mà nâng vay bằng bạc nữ mà chạy đi chạm đó cắt và thôi nữ phía mà nó dùng đó đầm na thì cá tra đắng tre chlon cá thần than tre chlon cá tận nặng cá bảy tì mũi hơi nát tre chân bị bạp dần sa papa pa sa cá tận nặng ni miền bên nhung cha na cho bởi dưỡng độ bị tận đằng bàn tì nhung cá thân nhung tra mạch tì hơi nát của láng bị phụ dần này nè láng dần nó toàn dây bờ đường láng hơi thở ấy tiếc đấy láng dần mà tì pi cô sa la so và sa bờ tiền này châu lợ bẩm bênh cổ so là thoa nó ơi bênh lình hai bạn chân nhung pro ăn nâng ạ vì chị bạt cổ so là vì chị bạt nòng cá bận đo nữ vì pas bận đo nữ bàn nhà cúc hạ đặt pin ở toàn nhung ngày kia tham ăn một vô thay tiền à lời chạm dần ở chạm pin nông dân à
mình dạy đạo cha mẹ về vô bàn tay là cha thân thật rồi của so na của đói miền tự đại từ môi thì cứ cá lục của bạn đã của so rồi bàn nhà mình tha thạ na của đói thạ lục cây cái đấy thạ lục cọt lại cái đấy vipassana bàn nhà cái đấy xuất tài dấu của so chị bà lô thả miên của so nó chỉ cực dần bán bộ nó cả trong ai ban chia sẻ mặt thạ kia và nia nó lõi trụt mưa sao thân đúng không sao đó mà thị bà nhà cái này pro thay cao của so thân ba mình chẳng tới mình ai cả để khát mình ai để khát mình ai tới trên đẹp ta đang tiền đẹp tiền đẹp để hỏi tôi dùng bây thả bạc mình prom tranh sân mình ai thì rút thành chẳng hỏi ban chỉ trời chọn cả tầm nã cả thì bị cô sala so và sam bát tiền ngày mới đến bữa nè từ tam phần đơn giản ạ bởi này ai vẫn đo là tỷ bấy sạ sấy chuẩn bị chất đó trong cái đó lúc ảo bị chia trên bị chất đó bao toàn là nông ban thấy hỏi nó cũng miên của so là chất sẵn này nhưng mà thà làm nạp nạp dưới ban tam bát tỷ pi đúng chạy tiền là xa xa chui kê chui ai nhưng ra đi ra đúng riêng riêng luôn từ đó bị thị bày nhá là gì thị bày cô sa la so to bị cô sa la so và tam bati hay xả chặt tại para giáo tại phần này mình sọt chặt này bị nó thôn tịch mình sọt chặt nó tí nó no về chừng ngày nè tôi đã đáp trả đằng à bị chi ở tới bị chặt rồi nhưng khi đụng đập nhưng khi đụng cao là việc đấy đụng nặng cao thì bị cứ mình ai ở cổ so bàn thì chắc mà mưa là lẽ cái nạn bị thạc quần của nhau à vậy na để rob tha tới chỉ côn bán là bộc hết chất ná lúc tay chỉ bộc hết chất đại châu từ đầu cao đến lý tục rob của so từng ông miền tí cắt bằng thoi rồi tha lúc cùng bạn ạ của so p đại ạ của so lúc cùng bạn hỏi p đại của so cả thái của so nên chỉ bán bằng cả bàn đời vipassana pà nhá vipassana pà nhá nó châu từ đồng đi nữa ạ vị chia cả thật đăng từ cả miền nâng hai đại tham gia tha châu từ đầu cao đến lý tục cô sao tôi có sao ta chôm từ đâu cả đi tục những sao một bên thảm ấy đại loạt tha tới chỉ còn bán lúc tại chỉ một hết của sao đó nó tại của sao một hết khác chia chia bây giờ đầu kê đầu chòm u thọ này thọ mà tê sanh chú ý kê chạy tiền đầu kê sừng cua kê bây giờ kê áp chạy cho nặng chữ a đầu kê tại của sao một hết khác mưa tới hạ bị đâu tháng vẫn bán chỉ bây giờ đầu nào thì này dây từ phía và nia mới dạ bạch nha tật thụ chu cam miệng mà ai nông tự nó không có những cái gia vật thụ đó mà có những cái gia vật thụ đó nhiều mình nhớ chứ à khá là mơ tới ban thì bèo được cái khá thế mơ tới đi tại đường tọt luôn thì con tay mình dòng thì nơi miền khlâm xa là thì nâng à lời chào bài ban thân nhầm à vây nà đề rộp tờ chỉ còn bán thì môi cả chỉ là tập hóa lại cắt bằng thói tục bỏ kế thì phí lẹ cả nạ bảo vi chỉ lẹ cả nạ đồng lý được tục hóa bà việc cô bắt đông bồn tục quýnh tế mà chỉ cột này dẫn biên tài phụ của sol và nó để rõ thay chỉ cột được bạn bồn đặt sản nên dây bị bao nhiêu kia giá vật thổ tật đọc có sao là chất nó không bao nhiêu kia giá vật thổ tật đọc cứ chia cột được thọ bằng được sao là có chỉ cột tiền có chỉ cột cái nhé nhưng tụi bạn mới phải mới chọc tại vì chẳng có thằng tại bởi dùng bàn cận với ngay sẽ kiếp đi sao là sẽ bọn anh cột sẽ đấy tại chẳng thể thì và nê nó quý bên phần nê nó cột này đây tại chẳng có thế này chẳng ban thì trời bận rộn nhưng có mưa xa thì cũng có thể rộn nghi ngờ nè trời trời miền bãi phèn thì lập kế lập ai à lập bên đó cho nhau đàn bò liền cục máu ngay cục một tí dương dây sai tiết bàn chọc và anh cũng liên lục chặt cục bò